Каткы чугаа олут-даажы театр сыңмас. Чазын майдак ушкаштар чиилээн ортулук-ла. Каажың каас хеп, чырык шырай ончаланмас. Чайгы шыкта сырый үнген чечектер-ле. Чайналган люстра өштү, имир дүштү. Шала оожум көжеге-даа ажыттынды. Ыыт-шимээн арай чоорту чавырылды, ымыраа-даа дыңналгы дег ыржымналды. Дирижёрнуң сунган холу карбашкынды, диңмирээн дег күштүг үннер чыжырт диди. Эъдим-бодум, сеткил-чүрээм эстип калды, элдеп үнү эдергештиң чоруп бердим. Аялгада сигип калган амыдырал аялгадан төрүттүнүп үнүп келди. Карак четпес делгем чурту эргээн дег-даа, кадыр даглар калбак эзим херилген дег-даа, даңгаар эртен сериин сырын сыйбаан сыг-даа, дамырактың шылыраажы дагжаан дег-даа, чалгып турар шөлде тараа шиилээн ышкаш, ыржым шөлде чедишкен ай салдаан ышкаш, чалыы назын өткү дыры кыңгыраан дег, ынаа моолдуң хоюг үнү чассыткан дег, хоорайларның дириг үнү диңмирээн дег, хомудал чок аас-кежии куттулган дег, аялгавыс чуртталга дег магаданчыг, аас-кежии өөрүшкү төдүнде. Чуртталгавыс аялга дег тааланчыг. Шупту үннер, хамык өңнер төдү ында.